Membru Parlamentu Nasionál kestiona Timor Gap ne'ebé aluga fatin iha Timor Plaza ho kustu ne'ebé karun liu. Tuir informasaun ne'ebé Timor Post asesu, Timor Gap halo kontratu ho Timor Plaza hodi aluga pisu level 3, atu halo reajustamentu operasionál, ne'ebé ho montante millaun 12 dolar amerikana. Prezidente Komisaun C ne'ebé trata asuntu finansas públika, Deputada Cedelizia Faria dos Santos konsidera orsamentu millaun 12 ne'e boot tebes. Nune'e rekomenda ba governu atu identifika fatin iha rai Estadu, hodi harii instituisaun Estadu, nune'e labele gasta osan ho montante boot ba aluga otél sira. Deputada ne'e mós sujere ba Ministru Petróleu no Rekursu Minerais atu toma atensaun ba kestaun ne'e, halo planu oinsá atu Timor Gap iha ninia edifísiu rasik. Montante ida ne'ebé mak boot, boot loos, tuir loos ita orsamentu ida boot hanesan kuaze 12 milhões ba aluga fatin hanesan ne'e, ita bele halo mós buat seluk ba ita-nia povu sira. Ha'u preokupa hanesan ha'u ko'alia iha bankada iha plenária, kuandu PDHJ nia aluga osan boot, ha'u preokupa, klaru, Timor Gap mós nia aluga osan boot iha Timor Plaza, ami hanesan Komisaun C, ami klaru, ami mós preokupa nafatin. Ami husu ba governu para se bele identifika rai ka fatin sira ne'ebé mak Estadu nian, para ita-nia instituisaun sira governu nian bele uza. Se lae ita gasta ba de'it osan barak ba aluguer de'it, ida-ne'e ha'u hanoin despeza ida ita dehan katak, tuir loos despeza ne'e ita bele halo predisaun ona, ne'e la'ós buat hotu-hotu mosu derrepente de'it ita la bele deteta. Ita hatene hela katak, oh, tinan oin ha'u sei gasta osan ida-ne'e nusá, ita labele halo liña koordenasaun ho governu para haree rai Estadu sira ita bele halo ita-nia gedung, depois ba oin ita labele gasta osan barak. Ita-boot sira haree Parlamentu mós hanesan. Agora Parlamentu mós seidauk iha rai, klaru, sei uza hela, sei uza hela. Ne'e kestaun ida ne'ebé maka governu tenke tau matan halo di'ak, Ministériu da Justisa, Ministériu Terras e Propriedade, liuliu ministériu ne'ebé mak tutela ba hanesan Ministériu MPRM, Petróleu, tanba Timor Gap tutela iha sira-nia okos, entaun ami husu ba sira para se karik tinan oin buat sira para aluga sasán sira-ne'e labele akontese tanba foun ida karik hanesan. Oke, Prezidente Komisaun haree, kada tinan, reseita husi Timor Gap ne'e iha ona ba orsamentu? Klaru, Timor Gap, ANP, sira iha sira-nia reseitas lubuk ida ne'ebé mak hatama. Reseitas barak liu ne'ebé mak hatama ba Estadu, mai husi Ministériu Petróleu e Rekursus Minerais ne'ebé mak Timor Gap mós tama ba. Maibé la'ós tanba ita koleta ona reseitas boot, ita atu gasta konforme hakarak de'it. Ita la'ós atu gasta de'it ba ita-nia instituisaun, tanba ita tenke gasta ba povu, bem-estar povu nian, ba rai ida-ne'e, ba hotu. Nia rekoñese, Timor Gap hatama reseitas lubuk ba Estadu, maibé la signifika gasta osan tuir sira-nia hakarak. Nune'e mós Deputadu David Dias Ximenes Mandati rekomenda ba governu atu hadi'a edifísiu tuan Estadu nian ne'ebé sei mamuk, bele halo reabilitasaun no utiliza sai edifísiu ba Timor Gap nian. Se ita-nia gedung sira be uluk nian sei iha, tan saida mak ita la hadi'a, duké ita bá gasta fali osan ba privadu sira? Saida mak ne'ebá? Uluk ba ema privadu sira kona-ba saida? Ne'e Estadu. Ne'e mak bele dehan katak favoritizmu, katak ita kór ida de'it mak ita fó ba malu. Buat sira-ne'e ka lae. Katak ida-ne'e karik, mas ha'u labele dehan lai ida-ne'e. Tan ohin ha'u dehan katak ha'u seidauk investiga be. Ha'u seidauk be ko'alia. Mas ita hatene be katak sira bá arrenda be fatin barbarak. Mas ita-nia fatin iha hela. Tan saida mak hanesan be Casa Cultura, Casa Europeia, sama la halo lalais, tenke bá utu koma ita bá. Tan saida mak lae fali. Buat sira-ne'e mak às vezes ita haree ba mós ita ladún kontente. Ita-nia jornalista kala manán 150, 200. Ita-nia traballadór sira ba sira-ne'e 150. Ema tan de'it halo gedung boboot, tan para osan para bá. Buat sira-ne'e, ne'e ita-nia trabalho de casa de fruto para ita. Ne'e mós sei kontribui ba despezas Estadu? Loos ka, kona-ba despeza Estadu. Despeza ida maka ne'e. Ita-nia fundu petrolíferu besi kutu ona. Ita ko'alia ona kona-ba kisi-kisi fiskál, mas ita sadar. Ida-ne'e. Reportajen Vivania de Carvalho, Televizaun Timor Post.